Halò a chàirdean agus fàilte gu prògram eile de SpeakGaelic. Ma tha sibhse air a bhith a' toirt sùil air ais, a bheil sibh a' dèanamh adhartas? Are you making progress? Tha mi cinnteach gu bheil. 'S ann le bhith a' toirt sùil air ais a chì sinn adhartas. Agus bidh sinn a' toirt sùil air ais sa phrògram seo a' bruidhinn mu dheidhinn eachdraidh. History. Eachdraidh. Nise, tha seanfhacal agam aig a bheil ceangal ris an dearbh chuspair. Cuimhnich air na daoine bhon a thàinig thu. Remember the people you came from. It asks us to honour our roots and previous generations as we make our way through life. Deagh chomhairle. Cuimhnich air na daoine bhon a thàinig thu. Agus ged a bhios sinne a' toirt sùil air ais, dè mu dheidhinn sùil a thoirt air adhart an-dràsta? We'll be talking about things which used to happen. Nuair a bha mise beag, bhiodh a' chlann uile a' coiseachd dhan sgoil. Calum MacIlleathain journeys to a place which has a significant role in Scotland's history. And how to express our thoughts about the future. Bidh samhradh fada romhainn, bidh mi a' cluiche ceòl, ge bith càit am bi mi. Tha an t-àm ann a-nise coinneachadh ri cuideigin eile a tha ag ionnsachadh na Gàidhlig, agus tha mi toilichte fàilte a chur air Aonghas MacCumhainn. Nise, Aonghas, tha thusa ag obair ann an saoghal na Gàidhlig do Chomann nam Pàrant, agus thogadh tu air Eilean Fhloinn, agus tha thu fhathast a' fuireach air an eilean. A bheil Gàidhlig fhathast ri cluinntinn ann an Fhloinn? Tha Gàidhlig aig mo sheanair, 's ann à Eilean Fhloinn a tha esan, ach a bharrachd air sin, tha grunn càineadh is bhodaich eile, ach tha glè bheag air fhàgail. Agus an canadh tu gu bheil dualchainnt aig do sheanair agus muinntir an eilein? Tha, gu ìre, agus gu math coltach ri dualchainnt Earra-Ghàidheal co-dhiù, ach tha faclan ann co-cheangailte ris an àite agus na dòighean a tha iad ag ràdh diofar rudan. Is tha siud gu math inntinneach. An robh Gàidhlig ga bruidhinn riut fhèin nuair a bha thu na b' òige? Cha robh i ga bruidhinn riumsa ach bha i timcheall orm, agus tha cuimhne agamsa glè mhath a' cluinntinn na Gàidhlig. Ach gu math tric bha iad a' bruidhinn anns a' chànan nuair nach robh iad ag iarraidh ormsa tuigsinn na bha iad ag ràdh. So, tha mi a' smaointinn gun tug sin buaidh orm son a bhith, bha mi ag iarraidh Gàidhlig ionnsachadh, agus an uair sin thug mi a' chothrom nuair a chaidh mi dhan an àrd-sgoil, Àrd-sgoil an Òbain, thòisich mi Gàidhlig ionnsachadh gu ceart mar gum biodh an sin. Chaidh mi dhan an t-Sabhal Mhòr, dhan Sabhal Mòr Ostaig, agus rinn mi cùrsa comais an toiseach, agus an uair sin rinn mi ceum ann an Gàidhlig is Leasachadh, agus abair gun do chòrd e rium an t-àite, an àrainneachd, agus bha e fìor mhath son Gàidhlig agamsa a' tighinn air adhart agus a' fàs nas cofhurtail, nas misneachail anns a' chànan. Agus carson a tha thu ag iarraidh cumail ort leis a' Ghàidhlig? Tha mi a' faireachdainn nas fhaisge ris an dualchas agamsa agus tha siud cudromach, dìreach tha thu a' faicinn ann an dòigh Alba ann an saoghal rud beag eadar-dhealaichte, tha mi a' smaointinn. Le cinnt. Agus an inns thu dhuinn beagan mun obair agad? Bidh mi ag obair airson Comann nam Pàrant agus 's e buidheann nàiseanta a th' annainn a bhios a' toirt taic do phàrantan aig a bheil clann ann am foghlam Gàidhlig. So bidh sinn a' toirt comhairle, taic is tòrr dhiofar rudan an lùib na pàrantan a tha a' taghadh foghlam Gàidhlig dhan a' chlann, agus tha e gu math inntinneach air sgàth 's e obair nàiseanta a th' ann. Abair obair chudromach. Nise, Aonghas, dè an abairt no am facal Gàidhlig as fheàrr leat? 'S e burraich leis gun bha. Dìreach a' ciallachadh, bidh thu ag ràdh ri cuideigin 's dòcha a tha ag innse sgeulachd aig nach eil idir fìor, agus tha glan fhios agad nach eil i fìor, bidh thu ag ràdh riutha burraich leis gun bha. Agus tha mi ag aithneachadh gun cuala tu fhèin an abairt sin turas no dhà nuair a bha thu na b' òige. Chuala, gun teagamh. Uill, tapadh leat, Aonghas, agus bidh Aonghas air ais còmhla rium nas fhaide air adhart sa phrògram. We're going to take a look ahead as well as a look back, with the help of a very useful little word. You probably know ro as too or very. Ro bheag, too or very small. Or ro mhòr, too or very big. But the ro I'd like to talk about here is the preposition ro, meaning before. Let's start with a word you'll have heard me say towards the beginning of many programmes. Romhainn, which is ro and sinn, before us. Romhainn. You can also hear it in the phrase na chaidh romhainn, what went before us. Na chaidh romhainn. Looking ahead, you can use it to say na tha romhainn, what is ahead of us. Na tha romhainn. Let me share another few but important examples of where ro is also used. Roimhpe, ro and i, before her. Roimhpe. And roimhe, ro and e, before him. Roimhe. But as an adverb, roimhe can also mean before, as in an latha roimhe, the day before, or the other day. An latha roimhe. And another useful expression is roimhe seo, before now. Roimhe seo. So if you want to talk about what used to happen or used to be the case, you can use the conditional tense to express the habitual past with the verb bi, which becomes bhiodh, would. Bhiodh. Let's look at an example of this. Bhiodh daoine a' dol dhan eilean. People would go to the island. Bhiodh daoine a' dol dhan eilean. Dhan eilean in this instance refers to an t-Eilean Sgitheanach, the Isle of Skye, which is also known as Eilean a' Cheò, the Misty Isle. Eilean a' Cheò. And one of an t-Eilean Sgitheanach's most famous people is Màiri Nic a' Phearsain, no Màiri Mhòr nan Òran. Big Mary of the Songs. Màiri Mhòr nan Òran. Bana-bhàrd chliùiteach an 19mh linn. Nise, cumaibh cluais ri claisneachd saoil an aithnich sibh faclan le ro sa chòmhradh seo. Dè tha romhad ma-thà, Sophie? Tha mi airson nas urrainn dhomh fhaighinn a-mach mu na h-uile eilean air an toll mi. Tha iad uile coltach ri chèile ann an cuid de dhòighean, a thaobh chleachdaidhean, an dualchais, na Gàidhlig agus an eachdraidh. A bheil iad gu math eadar-dhealaichte san latha an-diugh? Tha iomadh atharrachadh air tighinn air na h-eileanan o bha mise òg. Tha iad air làrach dhìneasaran a lorg ann an cuid de dh'eileanan. Chan eil mi buileach cho aosta sin, tapadh leat, a Phàdraig. Nuair a bha mise beag, bhiodh a' chlann uile a' coiseachd dhan sgoil. Am biodh a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig nuair a bha sibhse beag? Bhiodh, far an robh sinne a' fuireach, agus bhiodh Gàidhlig aig a' chloinn uile. B' e Beurla a bhiodh aig na h-uaislean. Carson a bha uaislean ann an àite cho beag? 'S ann leotha a bha an t-àite, an oighreachd agus an caisteal. Cha bhiodh iad a' fuireach fad na bliadhna, bhiodh iad a' tighinn a dh'iasgach agus a shealg. Tha eachdraidh na Gàidhealtachd gu math brònach. Tha mi air a bhith a' leughadh mu dheidhinn Màiri Mhòr nan Òran. A bheil thu air cur romhad a dhol dhan Eilean Sgitheanach ma-thà? Tha miann agam a dhol ann. Agus? Thèid mi dhan Eilean Sgitheanach, air mo shlighe dha na h-Eileanan an Iar. Dh'ionnsaich sinne mun bhàrdachd aig Màiri Mhòr anns an sgoil. Cha robh sinne ag ionnsachadh anns na leasan eachdraidh ach cinn-latha chudromach mar 1066. Ach dè mu dheidhinn eachdraidh na Gàidhealtachd 's nan eilean? Na cuspairean a tha sa bhàrdachd aig Màiri Mhòr? Cha robh sinne ag ionnsachadh mu dheidhinn sin idir. B' e àm eadar-dhealaichte a bh' ann. Tha clann an latha an-diugh ag ionnsachadh barrachd mun eachdraidh fhèin. 'S e bana-ghaisgeach a bh' ann am Màiri Mhòr. Bhiodh i a' bruidhinn a-mach mu na fuadaichean agus mu strì an fhearainn, agus cha do sgrìobh i facal bàrdachd gus an robh i 50 bliadhna a dh'aois. Cha b' e sin a bha cudromach tro na làithean sgoile agamsa. A Phàdraig, dè tha romhad fhèin nuair a bhios a' bhliadhna den chùrsa seo seachad? Bidh samhradh fada romham, bidh mi a' cluiche ceòl, ge bith càit am bi mi. 'S dè mur deidhinn fhèin, Etta? Dè tha romhad? Bliadhna rang eile san ionad? Ma dh'fhaodte, no 's dòcha gu bheil an t-àm agam gabhail air mo shocair. No, Cleas Màiri Mhòir, agus tionndadh gu bàrdachd. An do thog sibh air roth sa chòmhradh eadar Pàdraig, Sophie is Etta? Pàdraig asked Sophie, "Dè a tha romhad?" What do you have planned? Dè a tha romhad? But most of the conversation focused on looking back at life in days gone by. Etta reminisced about how things used to be. Nuair a bha mise beag. When I was little. Nuair a bha mise beag. Pàdraig asked her a question about what they used to do, using am biodh. Am biodh a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig? Did everyone speak Gaelic? Am biodh a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig? Etta replied using bhiodh to say that where she lived, bhiodh Gàidhlig aig a' chloinn uile. All the children had Gaelic. Bhiodh Gàidhlig aig a' chloinn uile. We also heard Etta use b' e, it was, b' e, to highlight the fact that English was spoken by the gentry. B' e Beurla a bhiodh aig na h-uaislean. The gentry all spoke English. B' e Beurla a bhiodh aig na h-uaislean. She also used the negative form of bhiodh to say that they wouldn't live there all year. Cha bhiodh. Cha bhiodh iad a' fuireach fad na bliadhna. Cha bhiodh iad a' fuireach fad na bliadhna. Chuala sinn cuideachd mu dheidhinn beatha Màiri Mhòr nan Òran, ach tillidh sinn gu Màiri Mhòr nas fhaide air adhart sa phrògram. An-dràsta ge-tà, nach èist sinn ri pàirt den chòmhradh a-rithist. Dè tha romhad ma-thà, Sophie? Tha mi airson nas urrainn dhomh faighinn a-mach mu na h-uile eilean air an toll mi. Tha iad uile coltach ri chèile ann an cuid de dhòighean, a thaobh chleachdaidhean, an dualchais, na Gàidhlig agus an eachdraidh. A bheil iad gu math eadar-dhealaichte san latha an-diugh? Tha iomadh atharrachadh air tighinn air na h-eileanan o bha mise òg. Tha iad air làrach dhìneasaran a lorg ann an cuid de dh'eileanan. Chan eil mi buileach cho aosta sin, tapadh leat, a Phàdraig. Nuair a bha mise beag, bhiodh a' chlann uile a' coiseachd dhan sgoil. Am biodh a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig nuair a bha sibhse beag? Bhiodh, far an robh sinne a' fuireach, agus bhiodh Gàidhlig aig a' chloinn uile. B' e Beurla a bhiodh aig na h-uaislean. Carson a bha uaislean ann an àite cho beag? 'S ann leotha a bha an dà àite, an oighreachd agus an caisteal. Cha bhiodh iad a' fuireach fad na bliadhna, bhiodh iad a' tighinn a dh'iasgach agus a shealg. Uill, a' bruidhinn air caistealan, tha sinne fortanach gu bheil an duine-uasal againn fhìn againne, our very own noble fellow. Cò eile ach Calum MacIlleathain. Tha esan an àiteigin ann an Alba agus e a' dol a thoirt aithris rìoghail thugainn. Tha mi air a thighinn a dh'àite a tha loma-làn eachdraidh, a place that's full of history, loma-làn eachdraidh, eadar na craobhan mòra làidir seo, an cnoc seo, àite crùnaidh nan rìghrean Albannach, the crowning place of Scottish kings, àite crùnaidh nan rìghrean Albannach. Agus fiù 's stuthan prìseil às gach ceàrnaidh. Càit a bheil mi? Càite eile ach Lùchairt Sgàin. Scone Palace, Lùchairt Sgàin. Nise, Sgàin anns a' Ghàidhlig, Scone in English, not scone or scone. Chan ann mu sgona mhilis a tha mi a' bruidhinn an-diugh, agus tha fhios agam gu bheil mi buailteach a bhith a' togail air pun sam bith a tha a' nochdadh ann an ainm, ach cha tachair sin an-diugh, ò, cha tachair. Dè a' Ghàidhlig a th' air pun? Tha cainnt-chluich, language play, cainnt-chluich. Agus saoil dè tha romham an-diugh. I wonder what's ahead of me today. Saoil dè tha romham. Agus am faigh mi sealladh air na daoine bhon tàinig mi? Seo Caistealan Creiddidh, no Moot Hill mar a th' aca air anns a' Bheurla. The Hill of Faith, tha e coltach. Creiddidh a' tighinn bhon fhacal creideamh, faith, no belief, creideamh. Cha chreid mi nach eil sin ceart. 'S ann an seo a bhiodh rìghrean na h-Alba air an crùnadh, crowned, air an crùnadh. Agus seo Lia Fàil, no Clach Sgàin, the Stone of Destiny. Cluinnidh tu dà ainm, Lia Fàil agus Clach Sgàin. Clach cho eachdraidheil, historic, eachdraidheil 's a th' anns an dùthaich. Oir b' ann oirre a chaidh rìghrean na h-Alba a chrùnadh, far an deach an crùn a bhuileachadh orra, where the crown was bestowed upon them, far an deach an crùn a bhuileachadh orra. Wow. Chan e sin an dearbh chlach, a Chaluim. Seadh, 's e dìreach mac-samhail a th' ann. It's just a replica. Dìreach mac-samhail a th' ann. Agus nach math sin. Ma dh'fhaodte gun goideadh cuideigin i. Ach cha dèanainn-sa sin idir, idir, idir. Tha mi a' dol a choinneachadh ri Rebecca Checkley-Mills, gus tuilleadh fhaighinn a-mach mun lùchairt. Can you tell me, Scone Palace, when was it built? Well, the palace as you see it today was built between 1803 and 1812 by the third Earl of Mansfield. Previously to that, it was an abbot's palace, which was part of the abbey that was here. It often gets called the crowning place of Scotland's kings, but how important is Scone Palace in Scotland's history? It's very important. Most historical paths cross Scone at some point. It's been at the centre of some of the biggest historical moments in Scottish history. It helped define the religious landscape of Scotland. And also, of course, Scone was the site of, you know, Scottish politics for about 500 years. And can you tell me about some of the kings that were crowned here? I mean, who was the first person to be crowned King of Scotland then? The first king to be crowned here was Kenneth MacAlpin, and he was crowned here in 843, and it was him who brought the stone of Scone here to the site on Moot Hill, just outside the window. Other kings, really, the most notable ones would be Macbeth in 1040 and Robert the Bruce in 1306. Can you tell me about the room that we're in right now and some of the things we can see? Behind me, we have these tapestries. These were embroidered by Mary, Queen of Scots, and her ladies-in-waiting. This is a replica of the coronation throne. It was designed by Edward I, Edward Longshanks, when he boldly thought that he had the real stone. And it's designed, of course, for the Stone of Scone to sit in underneath, and the monarch sits on the top. And that's the Stone of Scone there? No, that's not the real stone. That's a replica which we've just used to show where it sits inside the throne. The real one is in Edinburgh Castle. It was returned to the Scots in 1996. Uill, tha greis bho rinn mi cainnt-chluich, nach eil? Tha mi airidh air duais. I deserve a reward. Tha mi airidh air duais. 'S dòcha cèic, no 's dòcha sgona. Joy, do you know why it's called a scone? Oir nuair a ghabhas tu aon ghrèim, scone. Ò, a Chaluim, chan ann as fheàrr a tha thu a' fàs. Cùm air falbh bho na sgonaichean. Ach a dh'aindeoin sin, 's e leasan eachdraidh agus cànain a bh' ann. Agus mhìnich Calum gur e àite-crùnaidh a' Ghàidhlig a th' air crowning place, àite-crùnaidh nan rìghrean Albannach. We also learnt that there are two ways in which to refer to the Stone of Destiny. Lia Fàil, Lia Fàil, agus Clach Sgàin, Clach Sgàin. Agus cuimhnichibh, ma tha sibh airson an tuilleadh de na filmichean aig Calum fhaicinn, gheibh sibh iad sin air an làraich-lìn againn, agus chan eil gainead de spòrs no de chainnt-chluich annta. Tha mi toilichte gu bheil Innes air ais còmhla rium a-nise, agus Innes, chunnaic sinn Calum an sin ann an Lùchairt Sgàin, ach tha fhios gu bheil thusa eòlach air àiteachan eachdraidheil cuideachd, rud beag nas fhaisge air an taigh. Tha, tha Dùn Àir dìreach ann am beagan deas bhuamsa, ann an sgìre Ghleann Chille Mhàrtainn, far an far an robh rìghrean na Gàidhlig air an crùnadh. Agus tha Luinn fhèin gu math eachdraidheil, 's e fear de na h-Eileanan Sglèat. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? 'S e aon de na h-Eileanan Sglèat ann an Earra-Ghàidheal a th' ann, cuide ri Eilean Ìsdale, Eilean Saileil, Eilean Beul na h-Uamh, is an uair sin Eilean Luinn fhèin. Agus 's e gnìomhachas gu math mòr, gu math cudromach a bh' ann. An creag mu dheireadh, dhùin e anns na trì ficheadan, nuair a thòisich na creagan a dhùnadh. Ghluais tòrr dhaoine air falbh, air sgàth 's nach robh gu leòr obair ann dhan a h-uile duine, agus thug sin buaidh mhòr air a' choimhearsnachd ach cuideachd air a' chànan. Agus tha thu fhèin air taigh a cheannach air an eilean. Deagh chothrom a bh' ann airson taigh a dhèanamh a-rithist, a bha taigh a bha falamh ach a' dèanamh taigh a bha gu bhith maireannach a-rithist, agus bha siud gu math cudromach dhomh, ach, yeah, deagh dhòigh airson taigh fhaighinn air an eilean a tha gu math doirbh do dhaoine, teaghlaichean, daoine òga faighinn taighean freagarrach dhaibh. So bha mi gu math fortanach, ach bha tòrr obair an lùib. Agus ciamar a tha dol dhut leis an leasachadh? Well, tha mi a-staigh an taigh a-nis, so sin adhartas. Bha mi, tha mi 'n dòchas, trì bliadhnaichean ag obair air, ach tha fhathast tòrr ri dhèanamh. Tha taobh a-staigh an taighe deiseil, ach tha fhathast tòrr ri dhèanamh taobh a-muigh. Agus dè do dhòchas airson Eilean Luinn anns an àm ri teachd? Tha feum air barrachd teaghlaichean a bhith a' tighinn, dìreach mar iomadh àite eile air a' Ghàidhealtachd, tha e doirbh daoine fhaighinn a-staigh, tarraing dhaoine a-staigh, agus bu thoil leam sin fhaicinn, a' choimhearsnachd a' fàs beagan nas làidire a-rithist. O, uill, taing mhòr, Aonghas, airson tighinn a bhruidhinn rinn. Tha e cho math cabadaich ri cuideigin eile à sgìre Latharna, agus gur math thèid leat leis an ionnsachadh agus cuideachd le a h-uile rud a tha thu a' dèanamh air Eilean Luinn. Gu robh math agad. And remember, you'll find a subtitled copy of this episode and every other episode in the series on SpeakGaelic's YouTube channel to support you with your learning. Ach dè mu dheidhinn èisteachd ri beagan den chòmhradh eadar Pàdraig, Sophie agus Etta airson cur nar cuimhne cò mu dheidhinn a bha iad a' bruidhinn. Cha robh sinne ag ionnsachadh mu dheidhinn sin idir. B' e àm eadar-dhealaichte a bh' ann. Tha clann an latha an-diugh ag ionnsachadh barrachd mun eachdraidh fhèin. 'S e bana-ghaisgeach a bh' ann am Màiri Mhòr. Bhiodh i a' bruidhinn a-mach mu na fuadaichean agus mu strì an fhearainn, agus cha do sgrìobh i facal bàrdachd gus an robh i 50 bliadhna a dh'aois. Cha b' e sin a bha cudromach tro na làithean-sgoile agamsa. Phàdraig, dè tha romhad fhèin nuair a bhios a' bhliadhna den chùrsa seo seachad? Bidh samhradh fada romham, bidh mi a' cluiche ceòl, ge bith càit am bi mi. Tha Sophie air a bhith a' leughadh eachdraidh Màiri Mhòr nan Òran agus abair eachdraidh inntinneach. Mholainn dhuibh a dhol an tòir air. We heard Etta say that when she was young, cha robh sinne ag ionnsachadh mu dheidhinn sin. We didn't learn about that. Cha robh sinne ag ionnsachadh mu dheidhinn sin. Sometimes, however, you'll hear the version of the habitual past tense being used for we wouldn't or we didn't, which is cha bhiomaid. Etta also used b' e for emphasis. B' e àm eadar-dhealaichte a bh' ann. It was a different time. B' e àm eadar-dhealaichte a bh' ann. And she used the negative form cha b' e. Cha b' e sin a bha cudromach. That wasn't important. Cha b' e sin a bha cudromach tro na làithean-sgoile agamsa. A version of robh was used by Pàdraig in relation to looking ahead. He asked Sophie about her plans for Skye. A bheil thu air cur romhad? Have you decided? A bheil thu air cur romhad a dhol dhan Eilean Sgitheanach? Cur romhad is a phrase well worth remembering, as you'll hear it often in conversation. And Etta also asked Pàdraig, dè tha romhad fhèin? What's ahead of you? Dè tha romhad fhèin? Agus airson tuilleadh eisimpleirean de robh agus bhiodh, nach cleachd sibh na tar-sgrìobhaidhean dà-chànanach a th' air an làraich-lìn. When and where in English can be questions, as in, when did they leave? Where did they go? Or explanations. I got those when I went on holiday, or the place where we used to go. In Gaelic, the questions and the explanations use totally separate phrases. The questions are cuine and càite. And remember that càite takes the dependent form of the verb. Cuine chaidh sibh dhan Spàinn, but càit an deach sibh air saor-làithean? But the explanatory when and where are nuair a and far an. Far, like the question càite, takes a dependent verb. Nuair a chunnaic mi an càr ùr. But an garaids far am faca mi an càr ùr. Also watch out for before as a preposition or as a conjunction used with a verb. With a noun, before is ro. Ro mheadhan-oidhche, before midnight. But the conjunction before is mus, and takes a dependent verb. Mus deach sinn dhan taigh-bìdh, before we went to the restaurant. Abair gun do dh'ionnsaich sinn an t-uabhas sa phrògram seo. Nach toir sinn sùil air ais air cuid dheth. We looked back using the conditional tense to express the habitual past. Bhiodh. People would go to the island. Bhiodh daoine a' dol dhan eilean. Bhiodh daoine a' dol dhan eilean. To ask a question, you'd use am biodh. For instance, did everyone speak Gaelic? Am biodh a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig? Am biodh a h-uile duine a' bruidhinn Gàidhlig? And the negative form of bhiodh, cha bhiodh. They wouldn't live there all year. Cha bhiodh iad a' fuireach fad na bliadhna. Cha bhiodh iad a' fuireach fad na bliadhna. For emphasis, we used b' e. It was. It was English that the gentry spoke. B' e Beurla a bhiodh aig na h-uaislean. B' e Beurla a bhiodh aig na h-uaislean. And we also heard its negative form, cha b' e. That wasn't important. Cha b' e sin a bha cudromach. Cha b' e sin a bha cudromach. Agus cha mhòr nach e sin e airson prògram eile. 'S e cuspair farsaing agus domhainn a th' ann an eachdraidh na Gàidhealtachd, agus tha mòran a bharrachd mu dheidhinn air an làraich-lìn againn. Cuimhnichibh gum faigh sibh am prògram seo le fo-thiotalan air seanail YouTube SpeakGaelic, na podcastan againn air BBC Sounds, agus tha mi làn-chinnteach, cabadaich gu leòr air na meadhanan sòisealta againn. Chun an ath thuras, a chàirdean, mar sin leibh an-dràsta.